Takana den lu, yo. Ha. Ah, di kampuang apo karajo ang lu? Kalau di kampuang dulu karajo supir ambulan yo, Dawadi. Supir ambulan yo? Yo. Ah, mangarati ang masin mah, nak? Mangarati, tapi maisi angin ban yo. Maisi angin ban? Yo. Angin ban tu tamasuak masin tu? Sabuik lah iyo dak lu nak. Ah, jadi. Ado caro cek yo. Ah. Ado kawan den Bang Ucok namo yo. Yo. Urang agak pandia sek, agak ingak sek. Ah, den rencana ka mampapandianyo. Ah, ndak gai doh. Jadi beko sabuik iyo-iyo sajo, dak batamu ang di Bocok yo. Yo. Dek alah pandia nyo kan awak papandia tambah. Itu. Ah. Baa caro yo? Ah, tunggu siko nak. Jadi, ambo tunggu siko. Ah, jago rumah ko yo. Jadi. Urang ndak ado rumah, ti urang rumah ni pai ka pasa. Oh, ndak gai. Weh, rumah ko acok baranjak sorang ko. Ah, pacik, ah, sikunduak, ah, sikunduak, ah. Di. Ah, pacik tiang ko yo. Nah, pacik tiang ko nyo, beko pai rumah ko. Ah. Jadi dah. Kalau ado angin kancang, beko tali ko kabek bawah tu. Jadi. Jadi, pai lu, ah. Jadi beko rumah elok yo. Elok dah. Yo.